En við erum hérna með, held ég, mjög áhugaverða ráðstefni í dag þar sem að veru talað um hjólreiðar út frá allskyns sjónarmiðum og aðalatriðið er að hafa það algjörlega hreinu að vegirnir í borginni eru okkar vegir og valið er okkar. Og, en ég ætla ekki að segja meira af því að ég ætla að biðja innanríkisráðherra sem heiðrar okkur með sinni nærveru hér að halda smá svona opnunar tölu, gjöra svo vel Hanna Birna. Sæl og blessuð öll sömul og takk Hjálmar fyrir þessa kynningu og takk fyrir að bjóða mér að vera með ykkur hér í morgunsárið. Það afar ánægjulegt. Ég vil taka undir það sem að Hjálmar nefndi hér áðan með það hvernig Reykjavík hefur breyst. Reykjavík hefur breyst frá því að vera bílaborg yfir í það að vera borg sem boðir upp, þar sem boðir upp á fjölbreytta samgöngumáta og þar sem boðir og reynt að bjóða upp á raunverulegt val í því hvaða samgöngutæki og hvaða samgöngumáta almenningur notar. Og ég held að það skipti miklu máli. Það er líka ekkert svo langt síðan að það var eitt helsta hita og deilumálið hér í Reykjavík, það voru blessaðar samgöngunar, en það hefur dálítið breyst og er líka merkjum það hvernig samfélagið okkar allt hefur breyst. Ekki bara borgin okkar, heldur viðhorf almennings til þess hvernig maður ferðast á milli staða. Ég verð að viðurkenna það að ég er ekkert óbóðslega duglegur hjólreiðamaður. Ég gæti reynt að afsaka mig með því að hjólinu mínu var stólið fyrir svona 2 árum síðan. Það bara afsökun sem löngu einhvern veginn orðin ógild en ég nota ennþá og ég eftir að þarna ennþá að fjárfesta í nýju en ég var að meita hugsa þegar ég var að keyra hérna áðan auðvitað, blessaða lækjagötuna og ég var á kafi í iPhone-unum mínum að lesa einhver e-mail og fara við dagskrá dagsins og eitthvað svo leðis og mér litið upp hérna við fríkirkjuna, lítið upp úr símanum, sé þar unga konu sem ég held mér síðan sé hér, ég held ég við séð hana síðan koma hingað og hún var á hjólinu sínu og ég hugsaði eitt augnablik með mér hversin í ósköpunum lítur hún út fyrir að vera svona dásamlega hamingjusöm en ég algjörlega ungu mínum. Og það kannski vegna þess að hún hjólar og var með höfuð uppi og létt og hressa farin í daginn en ég var einhvern veginn í bílnum á kafi í einhverjum öðrum verkefnum. Þannig að hjólreiðar skipta miklu máli, þær eru bæði góðar fyrir einstaklingina, það glæða líka samfélagið okkar dálítið öðrum svip sem er rosalega skemmtilegt. Reykjavík er miklu skemmtilegri borg eftir að fjölbreytni í samgöngum var meiri, þannig að það skiptir miklu máli. Það gerir líka samfélög sjarmerandi og heillandi og þau verða meira lifandi við það. En það hefur auðvitað verið þannig að það hefur verið ágætt sátt á milli ríkis og sveitarfélaga, ríkis og borgarnar til dæmis, með það að undirstrika og svona íta undir vistvænar samgöngur. Það hefur ágætt sátt um það á undanförnum árum að leita nýra leiða, fjárfesta með öðrum hætti heldur en hefur verið gert og að tryggja það að við séum til dæmis í samstarfi hvað varðar almennisamgöngur. Það er nýtt, það var ekki áður. Hluti á því fjármagni sem annars hefði farið í hefðbundna samgöngu innviða uppbyggingu fer núna í stuðning við almennisamgöngur um allt land og trúiði mér, ég fer mikið landi til þess að hitta sveitarfélögin og það gríðarlega ánægð með þar breytingar sem það hefur leitt af sér í hinum dreifðu byggðum landsins og síðan hefur ríkið líka stutt mjög mikið við innviða uppbyggingu til dæmis sem tengist göngu og hjólabrúm, sem tengist undigöngum, hjólastígum og ég leit taka það saman fyrir mig á síðustu 4 árum hefur ríkisvaldið þrátt fyrir erfiðan og knappan dans í fjármálum ráðstafa 1200 milljónum króna í þessi verkefni og það er umtalsvert fjármagn í samhengi hlutana. Þannig að ríkið hefur líka verið að reyna að forgangsraða þannig að uppbygging í þessum innviðum sé þannig, eins og Hjálmar nefndi hér áðan í heldur sem öll sammálum, að fólk hafi raunverulegt val. Það hafi raunverulegt val, það geti skilið einkabílinn eftir heima og notað öð önnur tæki. Síðan er þetta ánægjulegt að sjá þessar stöðugu þarna tæknibreytingar sem eru í samgöngunum og ég segi það svo oft við ungt fólk þegar ég er að ræða við ungt fólk samgöngur sem finnst samgöngur bara vera einhver svona sjálfsagður, eðlilegur hluti á þeirra lífi, velta því ekkit mikið fyrir sér en átta sig á því þegar þau huglega það hvað samgöngur hafa breyst mikið og hvað eru mörg og mikilvæg tækni undur í samgöngum og hvað ný tækni í samgöngum bætir mannlífið og breytir hlutum. Og það skiptir ótrúlega miklu máli. Þegar ég var að koma hingað inn áðan, sá ég til maður hjól sem ég hef aldrei séð áður, sem var hjól, en framan á hjólinu var álíka stór kassi eins og frystikista.
Og Sesselía sagði mér að það geti hver sem er sett hvað sem er hún í kistuna og maður geti bara gjörsamlega gjort öll sín þarna innkaup og alla sínar hluti sett á hún í kistuna og nota hjóli bara eins og bíl. Þetta var eins og skott á bíl. Þannig að breytingarnar eru víða og ég hvet okkur líka til þess að þarna nýta þær. Síðan vil ég að endingu nefna það vegna þess að okkur eru oft mjög hugleikið aðkomu ríkisins, aðkomu sveitarfélagana að þessum verkefnum. Gleymum ekki aðkomu stofnana, fyrirtækja og einkaðela. Kannski það sem hefur breytt mestu viðhorf fólks til dæmis til hjólreiða eru átök þar sem skólar fara í það að beina börnum í þá átt að nota hjól frekar. Þar sem háskólar fara í risastór samgöngu átök þar sem þau benda nemendur sínum á að það sé til hagsbóta fyrir þau að nota hjól eða almennisamgöngur. Samir að segja risastóra vinnustaði sem jafnvel umbuna þarna starfsmennina fyrir að nota annars konar samgöngur. Þetta eru risastór mál sem skipta ekki minna máli. Heldur hún svo viðleitni ríkis og sveitarfélaga að íta undir þær þá þætti. Og síðan skiptir auðvitað líka rosalega miklu máli og þess vegna manneski eins og ég að skammast mér pínulítið. Það skiptir ofboðslega miklu máli þegar að aðilar, eins og Hjálmar, sem eru ekki stærðina, hjólar í vinnuna og lætur á því bera. Sveitarstjórnarmenn gera þetta mjög gjarnan. Ég var ein af örfáum borgarfulltrúum í Reykjavík sem ekki var reglulega á hjóli. Þórólfur Árnason, forstjóri samgöngustofu, mætti til þessa fundar á hjóli. Þannig að allt þetta skiptir máli. Þannig að ég skal reyna að tryggja það að ég sé duglegri við hjólreiðarnar og sé svo fyrirmynd sem ég að boða aðrir að vera. En ég óska ykkur góðs gengis í dag og vona okkur takist að gera samfélagið okkar eins og við viljum sjá það sem raunverulegan valkost fyrir ýmsar leiðir í lífinu. Þar með talið hvaða samgöngutæki maður helst kýs. Kæra þakk. Hanna, fyrir gjóðum. En hérna, mér langar svona að misnóta mér aðstöðu mína og, það er ekki svo líðis, ég ætlaði bara að segja það að það sem innanríkisráðherra á þar að koma inn á er alveg ofboðslega mikilvægt og algjört lykilatriði og það er samvinna ríkisins og sveitarfélagana og ég held að þessi samningar frá 2012 sem að ríki gerði við sveitarfélagin hérna séu mjög merkilegir tímamóta samningar og við treystum því bara ný ríkisstjórn að hún haldi þessum samningum áfram. En næstur á svið er Klaus Bondam.